kembali lagi bersama kami di Kasel. Oke, seperti yang sudah kalian lihat di sini kita ada 3 varian tipe untuk speaker dari Harman Kardon, yaitu dari Onyx 4, Aura Studio 2, dan juga yang terbaru varian Onyx 5. Nah, kali ini saya akan mereview satu persatu nih kelebihan dan juga ciri khas dari ketiga brand dari 3 segmen ini ada apa sih? Oke, yang pertama saya akan mulai dari yang sebelah kiri, dari Harman Kardon Onyx 4. Nah, di sini untuk harga di Onyx 4 ini dia di harga 2,6 jutaan aja. Tapi dari harga itu kita nggak bisa underestimate ya, karena kan teman-teman sudah pasti udah kenal nih dengan yang namanya Harman Kardon kan, tentang kualitas suara dari seperti apa. Nah, waktu di sini nih dia itu suaranya sangat ini ya, powerful banget ya, dan juga bassnya itu sangat smooth banget. Ketika kita pakai untuk suara maksimal, dia memiliki suara yang sangat halus di telinga dan nggak bikin sakit. Yang pasti kenapa? Karena memiliki jumlah tweeter dan woofer yang seimbang seperti itu. Dengan model seperti ini dia desktop yang pastinya bisa bertahan dengan durasi 8 jam music play-nya seperti itu. Dan sekarang yang kedua, saya akan mulai mengulas untuk di varian Harman Kardon Aura Studio 2 yang di tengah seperti ini. Kita yang punya dengan warna black, di harganya sekitar 3 jutaan ini ya. Yang pasti eye catching banget dengan harga segitu, dan juga kualitas suaranya dia nggak bisa main-main juga nih. Yang pasti dengan suara lebih powerful daripada Onyx 4 karena didesain dengan model speaker stereo yang bisa lebih meluas untuk suaranya. Jadi cocok banget buat kalian semua yang barangkali ingin memakai speaker ini di tempat ini ya, ruang keluarga, ruang meeting, ataupun di room kantor yang luas banget. Nah, cocok banget nih. Yang pasti juga kelihatan elegan banget desainnya dengan body build seperti ini, dan juga pastinya dengan berbahan kaca yang kelihatan luxury banget, premium abis. Itu. Sekarang yang di 3 kita ada di varian Harman Kardon Onyx 5. Nah, ini terbaru nih yang pastinya lebih portable dari varian sebelum-sebelumnya nih guys ya. Nah, kalau dari secara kualitas suara dia sedikit di bawahnya untuk varian Onyx 4. Karena apa? Karena jumlah tweeter dan woofernya nggak sebanyak ini di varian Onyx 4. Tapi jangan salah, kalau untuk masalah powerful dia lebih powerful daripada di varian Onyx 4-nya guys. Karena memang basicnya si Harman Kardon produksi Onyx 5 ini ya emang lebih portable ya, jadi bisa dipakai di mana-mana pun, mau di outdoor, indoor seperti itu. Nah, yang pasti nggak dengan desain yang kekinian banget, dan tidak bisa dipakai untuk dibawa kemana-mana dengan bahan aluminium. Yang pastinya secara body build kelihatan lebih kokoh daripada di varian Onyx 4 seperti ini. Dan kalau untuk secara powerfulnya dan tadi, dia lebih menggelegar suaranya. Jadi dari 3 varian ini, Onyx 4, Aura Studio 2, dan juga si Onyx 5, untuk masalah powerful, saya lebih pilih yang di varian Onyx 5-nya guys. Karena memang dia lebih portabilitas dan juga pastinya lebih tahan banting daripada di 2 varian ini seperti itu. Nah, sekarang nih, ini kan saya kan sudah kasih ini nih setidaknya penjelasan singkat seputar Onyx 4, Aura Studio 2, dan juga pastinya Onyx 5 di sini, tergantung kepada kalian semuanya kebutuhan lebih kemana. Jika kalian memakai di indoor aja dan juga pastinya mentingin di kualitas suaranya sih, saya pegang ini sih. Karena apa? Karena di harga yang di ini ya, dari 3 varian ini yang paling murah kan di Onyx 4-nya nih, di harga 2 jutaan. Dengan harga segitu, kalian udah dapat kualitas suara yang powerful banget, dan juga pastinya udah puas banget deh, saya berani jamin. Dan kalau kalian yang lagi cari atau suka dengan model-model yang klasik atau ini ya premium kayak gini nih contohnya, karena dia sudah ada untuk lampu LED di ini ya, spiral gini ya, ketika kita play musik dia akan nyala, jadi kelihatan banget, kayak premium banget lah. Nah, eye catching, pegang di varian Onyx 2. Silahkan kalau buat kalian yang suka berpergian kemanapun, bisa opsinya di varian Onyx 5 ini. Karena yang pertama tadi, lebih portable, body build lebih kokoh, dan juga pastinya lebih powerful ketika kita bawa di luar ruangan atau di outdoor. Yang pastinya dengan 3 tipe ini mereka bisa bertahan dengan durasi 8 jam play music secara terus-menerus seperti itu. Oke, sekian sedikit review dari kami untuk varian speaker Harman Kardon yang kita punya di sini. Semoga bisa jadi referensi buat teman-teman semuanya yang barangkali lagi cari speaker portable maupun desktop ini guys ya. Dan juga nggak bosan-bosan, saya akan juga tetap like, komen, dan subscribe channel YouTube kita, dan juga pastinya tetap ikutin atau pantengin terus akun IG Kasel kita jika ingin tahu seputar masalah info gadget terbaru, produk terbaru, dan pastinya di stok di Kasel ada apa aja. Oke, sekian dan dadah. Dua hati ngelingake selira musik.
Senajan